Masang katin a, khatvei a kipa thusei ding chu ahipoi. Sonneo in video ahin viral sah, evangelist nu khut a kon a sum asat lhai tia video hung viral chu imu soh kei diu ahin a. Hiche nu chun ama hi ahin, ama hin amu ma chu ahilou dan ahet cheh jeh a, apohnat behseh jeh a chu asei chen nom in a, hiche a chu ama phat chomcha ana piu hite o. Kakipah e, chulai muna thuchen sei thei dinga Pathen in damna phat pha eipeh jeh in, amasan Pathen kathangvah in kahi. Kapona in thil dihlou kibol ho kaven kahile. Kahetna in ka imu thei pon, kaloipa jong alungthim ana in. Hitabang thil aphalou video itoh, itah sang uva hin. Apha pha adih dih kibol ho kitahdoh le inampi u hi sotna khang ding ahitan. Sunday nia chu kachanu damlou ahin. Chuni seh chu ahipon, akum a hung damlou a. Alhacha tenin ahin boipi uva. Hichan a kakipui jing u ahin. Eingailut behseh jeh uva. Naocha dinga glucose nakhai thei u jongle. Ipi ham kanehsah thei jongle tia sum eipen, keiman maicham a lhan ding jong kaneilou ahin, keima hina hi. Dihlou tah a, alhachanun kei khut a sum asah lhah peh ati chu. Adih mo val val in kapona behseh le. Hiche hilchen dinga chu kahung din ahi. YouTube a, Facebook a, nahung lhadoh ho. Evan Sonneo le a team ho ti tang. Koi pen hijong kipoi, ken phone hi vang kathai thei lou, hin khoi jong kakhoi thei be lou hin. Ahinla, kaveng hovin ahung mudoh tan. Ahin sei le kalungthim ana mama in. Ichanu damlou gima kiumpi. Ijan imu lou. Igim lai, ilungthim nat lai tah a. Aboi phat a lhachanu koma kahin pui le. Imaicham ding cha jong kinei jou lou. Aman eingailut, Pathen jal a ngailut behseh jeh a chu. Ngailut thilpeh eibol chu, chuche chu ahilou lang tah a ahin koi pau chu. Sudih nge ti chu kakigel lhah na ahin. Kanao jong damlou kahin dalhah ahin. Tuni a phat mang ding pan, aphat mantam tah eilosah jal in jong kipa thu kasei kit in. Tuni a hung khom mipite ho jouse hin, phone na vet teng le apha ahilou le, online a hung ve ho hijongle, hoitah a kholchil a, kholthu a, atahpa hi, adihpa hi imudoh phat le, Facebook ho ahilou le, YouTube ho a jong koi leu hen ti chu kadeisah jeh a chu. Tuni a hi lhinglou lhasam pen jongleng, chulai mun a aneo pen hijongleng, mun theng a ding dinga jong kakilom lou ahi, ahijongle. Thujoupa chu kaseidoh lou, keima kahi jeh a chu, atohnu, kachanu, hunpuinu chu kei kahi jeh a chu. Keima tah in kasei lou le, koima chan natahsan kit lou diu ahi jeh a chu. Keima tah in suhchenna, seichenna kahin nei ahin. Tunung tuban le, hitabanga hi ibol kit lou diuvin katem nom in. Alhacha tenin hibanga thilpha abolna ho hi, ase tahdoh tabang uva hi. Apha abolna jouseu hi tahdoh leu hen iti namu khantou da diu hitam na. Ahi chu jeh a chu phone a YouTube a kisalel ho, ipi ham, a virus ati uvam. Hi, thethang le ho hi. Ibol nom u jongle, evangelist teni, alhacha tenin Pathen thu a kona ngailutna, thilpha abol ho hi, so hitin bol ute ti chu tuni a keima. Amol pen in jong tepna kanei in ahi. Tunung tuban le vang, hitabang thil phalou hi isoh kit lou ding un katem nom in. Tua jong hi nahet chen nom uva ahi jong. Keini hung kidot thei, ka phone number jong kapeh thei ahi, chulai mun a hung kadalhah thei ahi. Ahilou dan dan chu kapohnat val jeh a jan jong ka imut thei lou ahitai, thil dihlou bol kiti hi lung atong kha in. Apha cha cha chu koi leu hen, hiche a kachanu kahin pui a, eitaopeh na ma bana. Eikithopina eipeh pa chu koi lang virus a leu chun iti kipa um hitam na. Chuche chu hilouvin tua ei virus a nau chu ipi hitam, alhachanun. Ataopi in, ada sasa sum akailhah pi ati chu dihlou mong mong ahi. Amu jousen jong, gal a ve jousen jong ana hechen u lang. Natahsan lou diu, kisemthu ahi hiche hi. Adem nom hon abol u ahi ti hi kamu chen in ken jong. Hiche hi adem hon jong hoitah a ana ngai uvin lang. Tunia keima tah katon kum, akum kum ang che tai, chulai muna hi. Tahsa lhagao kadamnau hi, keihon imin ipi ti sei jongle. Tahsa lhagao Pathen kamu chetna mun le kadamna mun ahi jeh. Min ipi sei jongle. Lhapong katin, ka Pakai nungjui dinga kahinkhoa kakikhel ahin. Tunung tuma le ahilou dan ho, kapohnat val jeh a chu, chea hiding tah hilou jongleng. Achen kasei nom jeh a chu phat kahin mat ahin, chujeh a chu kaphat manna sunga hi, kapohnat behseh jeh a, seilou, sei dinga kilom, kaseidoh kha lom jongle nei ngaidam uvin lang. Ahinla tunung tuma ban le, hichea thil phalou kibol ho hi ngah uva, adem hon jong, aphacha cha hi phone a record bol utin. Natahsan lou le keima neihung dong lang, phone number pe ngai jongle peng katin. Neihung dong chen lang, ken hilchen ing kati. Tunia hilchenna kanei jong natahsan lou jongle, kama kasatah neidoh nom jongle, kangah jing e ti chu kahin seidoh nom lang. Kasei khel le kingaidam ute chan chu suhdihna phat kaman.